Cä wa malɛ nyɔk. Tiɛw jɛ dɔ̱ŋ banɛ kɛl ɛn nyɔk mi nyuak kɔn kiɛ mɛ cä lar cieŋ ɛ ɣöö banɛ dan mi nyɔk mi lät kɔn te di cä luny kä online. Kɛ mi nhiam mi dee kɔn lar kä kɔn diaal kiɛ kä liɛŋ kiɛ kä kueen. Mɛn tin jɛ thin ciɛ online ciɛ kɛ mɛn dɔ̱ŋ. Dee than nath misread. It doesn't mean that ica open kɛ mɛ la cɔl i̱ ciɛ kɛ tin ca lɛpɛ naath ciɛ jɛn mëë dan tëë kɛ riet mi ca lar wut mi la cɔl a Bɛl Liɛr kɛ 1973. Tekɛ kä mi la tekɛ kä Bol Man kä jɛn jɛ dam mi la leader. Then Pidak Liɛth ŋäc kɔn ɛ Gat Liɛth ni Philip Pidak. Kɛ nɛy ciɛc lam kɛn kɛ nɛy ti ta̱a̱ mi di̱i̱t kɛ kɛn kɛ wäth kä kɛ ruëëc. Ŋa̱ckɛ ruac ɛ gɔaa, ŋa̱ckɛ thok liŋ liŋni kä kɛn ca go̱r ba kɛ cam piny ral diɛn. Ca ŋa̱k nɔŋ ca ŋa̱k kä Bol Man ɣöö nɛnɛ ba Jɔŋley kɛ naan ba tɛt. Mëë cɛ guic in ba Bɛl Liɛr cɛ ŋäc cɛ wi̱r yi cɛ na jiök nɛnɛ. Let this be known, let this not be misunderstood by those of Akobo and Nasir that Jonglei Canal must be dug. So ko nɛy tëë kɔn tëë nyieth tëë cam kɛ wi̱c nath, cɛy lam kä Akobo, Philip Pidak Liɛth kä Nasir. Let this not be misunderstood by those of Akobo and Nasir that Jonglei Canal must be dug. So tha̱a̱ŋ gua̱thni la tëëkɛ misunderstanding kä kɔn human being. Duundä ciɛ ŋa̱t di, ciɛ tin ca lɛp a gat tin ŋuɛni. Ciɛ show. Dɔ̱ŋ dee cɔl i̱ show. Mine is not show. It is a telling story center. Kä maktab in cɔal i̱ maktab Ji̱käny in both kɛn la Lat Jɔk Dream. Ɛ jɛn ɔ te di bä ben kä mindan in bɛ kɔn in walɛ nɛmɛ. Ɛ cäŋ kä 20 kä pay ŋuan. Pay la kɔn a min la cɔal kɛ nɛ kɔn i̱ guak. Kä ruɔ̱n 2024. Ti̱ti̱ kɛ muaŋ nyɔk. Ti̱ti̱ kɛ muaŋ kiɛ kɛ cäätni kɛ thok nath. Cɔal kɛ muaŋ kiɛ ba cɔl i̱ cäätni, cäätni cä ta̱a̱diɛn kɛ history ni. Kɛ thil kɔn word mi cɔal history anyway. Duundɛ wä mi thilɛ jɛ kɛ yɛn la yɛn a kual. Ciɛ kɛ riet mi cɔal i̱ toc kɛ ɣöö thilɛ jɛ kɛ liŋ li̱nh mi gɔ̱r kɛn buɔkni ca la gɔ̱r kɛ jɛ toc kɛ ɣöö thilɛ kɛ toc. Te kɔn kɛ toc ɛ tɛmdan. Ɛ jɛ nɔmɔ nɛmɛ ɛ video ŋuandiɛn ce̱tkɛ mëë cä la̱r yɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä kɛ la̱th kä nɔmbɔri. Kɔr video ni da̱ŋ, I mean, kɔr video ni da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä. Tëë cä la̱th rɛy ni wal. Kä li̱i̱ video ni tɔ̱tɔ̱. Kɛn da̱ŋ diɔ̱k in tëë kɔn ni ci wä rɛy. Nɛmɛ ɛ ŋuandiɛn. Kä ŋuandiɛn mɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ba lar yɛ number one. Ɛŋu ba number one kɛ jɛ ɛ nyɔk. Ciɛ number one kä tëë ci wä ɛ number one kä ti bä tuɔɔk ti kɛ ruac. Min ba number one kɛ jɛ jɛn ɛ ŋa̱t ɛ cäät kiɛ kɛ kui̱ ruac kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä, history nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö thilɛ jɛ ni wen te lat ɛ cäŋ ɛ dan kiɛ kɛ ni̱n tëë ci wä rɛy path mɔ kɛn diaal kɛ nyin ca̱rɛ ni muaŋni. Ɛ cäŋ tëë kɛ riet history kä mi ci wä thi̱n mat ni rɔɔd jɔɔdiɛn te din nɛmɛ ɛ jɛn tuk läri. Kä history ni kɔn nɛy ti naath. Banɛ tok kɛ min dan in min bia liŋ yɛn generation ni mɛ yɛn ŋuɛ̈tni nyiet kɛ ŋuɛ̈tni wuni. Kiɛ kɛ di̱t kɛ män kɛ wuni. Bia nɛmɛ bi yɛn liŋ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni kui̱ kɔn gua̱n tekɛ ben thi̱n kä cakɛ jek. Kä bia päl kä cäŋ bi tha̱a̱ŋdiɛn ɛ ka̱a̱cni. Bia päl kä bä koc jɛn history tha̱a̱ŋdɛ ɛ kac anyway. Kɛ min ci liŋ mi ca lar kɛ kac ni kɛ tukdɛ mɛ ji̱n mɛ dee yɛ bɛ lat la wee ɛ kac bä. Irun kɛ ni̱n dia ben mi wa wä jek ba thuɔ̱kdun ɣöö cä ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö ji̱n mi ti̱i̱ kɛ juey. Kä la mi tɔt la jay cami. La mi tɔt ɛ cäŋ math ni pi̱u. La nuɔ̱ɔ̱ri ja lar ɣöö nɛnɛ jɛn ni ŋot dee tëkɛ ram mɔ. Mi ci mi̱eth mi ciɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ thiäŋ ɛ ci lɛ mi̱th ba ŋa̱c ɣöö ji̱n ŋuɔ̱n ni gua̱a̱th bi yi̱k li̱w. Ɛ jɛn ciɛ ta̱a̱ kä ɣöö nɛnɛ mi ci duɔl lar kä cɛ bia thuɔ̱k. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ puc, cɛ dee pa̱a̱r kɛ thilɛ. To̱l thakinä a wa cɛ päär kɛ thil thakinä. Cɛ mɛ kɔn la̱r dho̱l kä ŋuɛ̈ni kä dim mëëdan mëë yak kä nɛy. Ɛ kɛn kɔn kui̱ nɛy gɔ̱r kä kui̱ nɛy ŋi̱i̱c kä ci nɛy ti cuɔ̱ɔ̱ŋ mi la̱ny kɛ nɛy dho̱l bä rɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋu kɛ ŋu. Cɛ kɛ jiök wuni palɛ rɔ piny to̱l thakinä ca päär kɛ thilɛ. Kä thuɔ̱k mëëdan ɛ kɛn kɔn to̱l thakinä tëë kɔn mëë ci nɛy bä kuɔk thi̱n in duun amɛdan cɛ bɛ dɛ gɔɔy bä cakɛ lɛ ni bäär ken tëë kɔn tëë ŋäth kɛn kɛ. Ɛ jɛn kualɛ cäät kɛ riet ɛmɛ kɔn ɛnɛ. Ciɛ kɔn diaal ti bikɛ nhɔk tin bä lat kä ciɛ kɔn diaal tin bikɛ lo̱k bä tëë nɛy ti lar kɛ jɛ nɔmɔ ca lar Bol Bol ɛ kac. Bɛ te ni lar yɛ mɛ ca lar Bol Bol ɔ thuɔ̱k. Kä mi cɔal i̱ human being ɛ argument. Tha̱a̱ŋ gua̱th la kɔn a lar kɔn wuni ɣöö nɛnɛ ca wut dee nhɔk kɛ nɛy diaal ciek kɛ nhök la nhɔk kɛ ni ciek kɛ ɣöö ciek kɛ jɛ ram mi la nhɔk kɛ nɛy diaal kɛ ɣöö thilɛ gua̱n tɛɛr. Kä ɛn raan mi cɔal i̱ wut. Puɔ̱ny wut ɛ gua̱n tɛɛr kä wuni tin kɔn ciek kɛ jɛ thilɛ. Mi tëëk ram mi nyiir cäŋ lat ni ti gɔw ci ka wäk a lɔcdɛ la ja la ɛ ŋak mɔ lat ni ka̱a̱cni kɛ kui̱c mɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ko cä pass through kɛn all those things kɛ gua̱a̱th mi ci wä rɛy tëëk mi naan te kɔn thi̱n. Ɛ jɛn mɔ lot ɛ jɛn cäŋ mɛ lat ŋɔa cäŋ jɛn da̱a̱n a wä mɛ kä pay ŋuan kä pay la cɔl guak. Kä kɔn kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kä ruɔ̱n bath dɔɔr di jɛn da̱a̱n rɛw wi̱cdɛ kuɛn da̱ŋ wäl ŋuan. Gua̱a̱th in da̱a̱n in bä wä thi̱n. Ciɛ kɛ tëë cä lat mëë dan ka̱th in ti nhiam ëë tuɔɔk ruac kɛ kua̱r provide kɛ bä kulɛ wä kä topic in da̱a̱n ruac thi̱n. Gua̱a̱th ëë tuɔɔk do̱r thi̱n duer tuɔɔk ni kɛnɛ tumbur mi ci dhiay. Ɛ jɛ ka̱th in ti nhiam ko ka̱th in ti bikɛ ŋuan tha̱a̱ŋ gua̱a̱th in min kua̱l ɛ lar kä cä kɔn lar bikɛ ŋuan. Kä kɛn bikɛ wä go̱o̱r run kɛ ni̱n ti a ben kɛ topic ni kɛn. Mi tëë kɛ topic mi nhɔki rɛy kä ka̱th in ti ba la kua̱k la luɔcɛ. And then ɛ jɛn ka̱th in dan bia liɛŋ thin tha̱a̱ŋ ka̱th in tɔ ci nhɔk tɔ. Bikɛ päl kɛ ta̱a̱ kɛ ciaŋ dan in tekɛ kɛ min ci nɛn kɛ mi ciɛ cɛ lɔc bi nhɔk. Kɛ ciɛ kɛ diaal bi nhɔk tɔ kän tëë kɛ tääm kɛl kɛ thil kɔn time in liŋ kɔn ni ka̱th in ni. And then mi tëë mi ci nhɔk wi̱i̱ dun gɔ̱r piny, and then bi lɛ wä tëk jɛ kɛ gua̱a̱th bi lɛ wä lat. Kɛ history mi la kan kɛ jɛ kɛ raan. Bi lɛ wä lat la dundu. Ciɛ kɛ ti lat ti cieŋ kɛ jɛ kɛ la ɣän. Ciɛ kɛn Kuoth kɛ cak kɛ ca dieth kɛ kɛn. Jɛ kɛ kɛ naath ciɛ bɛ te kɔn kɛ bɛ te yɛn. Ɛ jɛ nɔ, ka̱th ti rɛw dɛ kuäär mi ci lak lä kä, kiɛ ci lak lä kä. Ɛn ɣöö jɛn bɛ li̱w kɛ pay 10 kɛ cäŋ 10 kɛ thaa 10. Ɛ ka̱th ti rɛw dɛ nɔmɔ. Guuni ka̱th ti nhiam. Ɛn ɣöö bä duerni. Ka̱th ti diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ kuäär mi lo̱k di̱t wec, mi lo̱k di̱t, mi lo̱k nɛɛkɛ, lo̱k ɛ gaa, lo̱k ɛ di̱i̱thkɛ. Kɛ ɣöö jɛn la ja lueekɛ. Lo̱k ɣöö lueekɛ jɛ jɛn lät nyin kɛ la jɛn kärɔadɛ mɔ mëë jɛ di̱t cɛ kɛ näk. Cɛ la duɔth kärɔadɛ kɛnɛ ŋuɛ̈tni tëë go̱o̱r kɛ kuäär ŋuɛ̈tni. Ɛ ka̱th ti in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ka̱th ti rɛw in banɛ bä thi̱n tɛ̈di. Ɛ dääk kam kua̱ri kɛnɛ ruëëc. Ɛŋu mi dääk kua̱r kɛnɛ ruëëc, kä ɛŋu mi mat kuäär kɛnɛ ruëëc. Ɛ jɛn ka̱th in an banɛ ruac thi̱n kä jɛn tuk history kä min banɛ tuk kä history nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kui̱c mɔ banɛ min da̱a̱n in mat kɛ banɛ jek kä banɛ min dääk kɛ banɛ jek. Ruëëc ɛ ŋa? Kä kuäär ɛ ŋa? Tha̱a̱ŋ gua̱th in mät kɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th cikɛ dee lo̱ŋ bikɛ da̱a̱k. Kä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th dee kɛ da̱a̱k. Dee kɛ jek a lo̱ nan kɛ. Yɔ mi wi̱i̱ wä liŋ a wakä wä lat bi min da̱a̱n in guic bi ɛl guic kä tëëk correct in kä bi ɛl wä correct gua̱a̱th dee mɛ ŋäc in ŋu. Jɛ ɛn mɔ. Cäŋ ɛmɛ ciek min cä la̱r yɛ ɣöö jɛn pay na ruac kɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn mi lar kɔn ɛ kɛ ruɔ̱n bath dɔɔri. Mi lar kɔn ɛ ya kɛ ruɔ̱n bath dɔɔri, ruɔ̱n bath dɔɔri jɛn da̱rɛ wä. Ɛ jɛn 21st century. Ɛ jɛn mɔ. Tämɛ ruac kɛ kui̱ nath. kiɛ ner kɛ kui̱ nath kiɛ Nuääri kɛ ca̱a̱t ni Nuääri. Tin kɔn in tin go̱o̱r kɔn ŋɛ ban liɛŋ rɛydiɛn. Kɛ kui̱ ruacni tëë wal tëë kɔn tëë jäl kɛ naar rɛy dɔaar tëë jäl Nuääri ro̱l kɛ kiɛ tëë lɛp Nuääri ɣɔw wä kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ba mal ba lar kɛ nhiam. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱nh go̱o̱rɛ jɛ ji̱n mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r. Bi yi̱k tekɛ luth kä nɛy ti kɔn in liɛŋ ɛn ɛmɔ. Dee yɛ lar mal yɛn gaat Nuäärä diaal kiɛ yɛn gaat naath diaal. Tin kɔn bi liɛŋ ɛn walɛ kiɛ bi liɛŋ run kiɛ bi liɛŋ kɛ kɔr run ti bëë tɛ ko̱ kɛn ti ti cikɛ bi ŋuɔth kɛ ka̱thɛ ti ti cikɛ a ŋuth kɛ. Jɛn ɛ kulɛ gɔaa tɛth kɛ lɔcdan kä ɣöö mi tëë mi ŋäc bi ɛ yi̱k lar. Cikɛ bi cië tëë lät kɔn kɛ dɔɔr mɛ dan tëë thil kɛ document mi nyuɔth kɛ. Kä warɛgan tëë kɔn la kɔn ka gɔ̱r kä thi̱n kɛn i̱ ca bäŋ waŋ kɛ ko̱ri kɔn i̱ la nyieny na. Thilɛ document mi thi̱n cäŋ tëëk mi bi tit kɛ wi̱du. Dɔ̱ŋ te document du tëë wi̱i̱du. Ti̱ti̱ mi ci lar jiäk ŋäcni ɛ ɣöö min ci lar jiäk. Ba lɔ kääpi i̱ rial kiɛ ba kääpi kɛ gua̱a̱th bëë kiɛ ba kääp gaatku. Kä ciɛ lat ɛ jiäk bi puɔth bi jiäk kɛ kui̱du kiɛ bi jiäk kɛ kui̱ gaatku kiɛ kɛ kuayku kiɛ kɛ kɔɔru kiɛ kɛ käkku. Jɛn mëë tha̱a̱ŋ gua̱n dee kɔn raan lueek kɔn nɛ technology ci benɛ bɛ tekɛ Nuer. Kä bɛ tekɛ gɔy. Kɛ kui̱ kɛ mi wi̱i̱ rɔ ŋɔc mi wi̱i̱ rɔ thuɔ̱k ker. Tha̱a̱ŋ gua̱n ŋäc kɔn Nuäri ci nyin kɔn ruec. Tin cia ruec kɛ kɔn Nuäri kɛ rɛw kärɔ. Ɣöö ji̱n mi ci mi gɔaa la̱t ca ruec ɛ kä naar. La ja tiɛt kɛ cäŋ kɛɛl ba wä ŋak mɔ wut pa̱ny mëëdan cɛ ni mɛ kɔn la̱t ni. And then mi ci mi jiääk mi ciɛ la̱t ca ruec ɛ kä Nuäär. Cɛ kɛ wä gua̱a̱th ɔ ben kɛ ɣöö dee ji̱ ka̱m thiɔl mɔ. Thiɔl in go̱o̱ri kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ro̱ŋ kɛ jɛ guic jɛ cärɛ mi dee ra duundu. Bi nɛy tëë jak jiaak tëë kɔn tëë la guic ji̱ jɔɔdu ciɛ cikɛ nɛy ti com bikɛ ben nhial kɛ jɛn mi ciɛ nɔmɔ ɣöö nɛnɛ. Ŋak ɛmɛ ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee nɔmɔ dee ka̱n kɛ ɣöö mëëdan. Cɛ nɛmɛ lɛl ni, cɛ nɛmɛ lɛl ni. Tɔrɔ kɛn rɔ cia ruec kɛ Nuääri. Ŋuak rɔ kɛ ruec kɛ. No matter what bi la kɛn ruec. Ɛ jɛn ɛ te di. Kɛ ruany kɔn ti. Dee ram mal kɛ kui̱dun yɛn Nuääri diaal, dee ram mal kɛ kui̱ mään kɛnɛ gaatkiɛn. Ɛ mal kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni nyiet kiɛ mal kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni tin wuni. Ɛn jɛn ɔ. Ɛ mal kɛ kui̱ dhɔli. Kä ɛ mal kɛ kui̱ nɛɛni tin di̱t in la dieth. Kiɛ wuni in di̱t kɛnɛ män in di̱t. Mal ɛmɛ bɛ wä kɛ yɛ kä ti̱ti̱ gɔ̱a̱r go̱o̱rɛ bia kä liŋ kɔ cikɛ nyin thiathɛ kä. Nyin thiathɛ kä tekɛ gɔlä ti̱ti̱ kɛ nyin cär kɛ kui̱ ruac, kɛ kui̱ ruac ni ŋäthä, kɛ kui̱ ruac ni dhɔran. Kɛ ɣöö history Nuäärä tha̱a̱ŋ gua̱n ni ka̱n ɛ gɔ̱r, ka̱n ɛ gɔ̱r lɛl wä. Ca gɔ̱r kä ca kuɛn. Tëë rɛy buɔkni kä thɛɛr ram mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö thil mi cam kɛ thi̱n. Mi la kɔn a go̱o̱r bä nyɔk ni lo̱c yɛ. Kuɛn kɔn min ca gɔ̱r jalabni kɛ tin ca gɔ̱r buny kɛ tin ca gɔ̱r liŋ li̱ni kɛ kui̱ kɛ ɣöö te rɛydiɛn kɛ mi̱eth kɛ ɣöö mi wi̱i̱ jɛ wä luäŋ kɛ bi kuɛn. And that is true no more. Kiɛ history mɔ ca gɔ̱r lot ji̱n bi lat bi jek, bi mi cam bi jek thi̱n. Duun nan mɛ. Kuanɛ guic yɛ thilɛ lot kä history mi ben ri̱c cɛ ri̱c history mi leny history ni diaal duun wun ɛnɛ history duun mi kän yɛn cop. Ce̱tkɛ mi a kɔn lar wun mi la cɔl i̱ Pal Ga̱a̱c Rɛt mëëdan te nɛy kä Addis Ababa. Dɔ̱ŋ bɛ liŋ i̱ Pal Ga̱a̱c Rɛt riet dee cɛ lar mëëdan nyaŋ i̱ Australia Pal. Cɛ nɛy jiök kɛ kɔlɛ nɛy nyieeny kɛ buny. A nɛy riŋ wä ca mi ci gat mi tɔt di kueth lamä, lamä, lamä. Bi rɔ pur kä te ŋuɔ̱k di kɛ näk ta̱a̱. Ɛ rip, ɛ rip, bi joc gat bi wä joc ni duel mi ciɛ jek bi pat kɛ buny. Kɛ nɛ kɔn ti gɔw ti tekɛ päl piny. Lo̱k kɛn wä cikɛ kuɛth i̱ wec buny ni mi kuɛth ni ram kɛl. Kiɛ duec ram kɛl, kiɛ nyieeny ram kɛl, cikɛ rɔ a ɣɔr. Ci Pal Ga̱a̱c nɛy kulɛ jiök kɛ Pal Ga̱a̱c ɛ wut mi di̱n jɛn kɛ ɣöö cɛ nɛy kulɛ jiök ga̱a̱c dhɔl ɛ wun mi lät yɛn mɛ cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn te kɔn ruɔ̱n mi dɔ̱diɛn. Cɛr kɔn kɛ ambassador kä Sudan kɛ ɣöö ɛn bɛ jiääk ci lat ji̱ raan. Ŋäcni wä ba dhɔran ba kuɛth kɛ jɛ. Mëëdan kɛ wukɛ dee ci nɛ ŋäc i̱ dɔ̱ŋ dee ra thuɔ̱k kä tämɛ ɛ thuɔ̱k ɛ puc ciɛkɛ tämɛ nɛ kulɛ di̱t ɛ. Lot ɛ thuɔ̱k cu mi jiääk cuɛ lat mi ba kuɛth dhɔrun yɛn diaal. And then cɛ nɛ jiök yɛn kɛ ɣöö kɔn refugee, ci refugee cɛ rɔɔda ŋäc jɛ cɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ mi ji̱ refugee. Ciɛ mɛ te kɔn te kɔn refugee ciɛ ɣän ɛ refugee a kua lar la ɣän example. Dieth ɣä la refugee ni rɛy refugee dieth ni dhɔra kä tiɛɛr gol then cu ko̱r yu tuɔɔk. Cä cu pith rɛy riɛkni cä pith rɛy ko̱ri. Lot ɣä min dee ŋa̱c dee ram ɣä. Dee ŋa̱c ni ko̱r, dee ŋa̱c ni dee kual, dee ŋa̱c ni dee mi jiääk, dee lat kä kɛn dee kual a pith rɛydiɛn. Kɛn ti ciɛ tɔ̱ no̱ŋ ɣä na refugee kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cä ŋi̱c ni wa̱a̱ny. Kɛ ɣöö tëëk kɛ ɣöö kua̱ŋ wa̱a̱ mac kɛ na. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ciɛ riɛŋ rɛy dhɔaara. Kɛ ɣöö di kɛ ɣän jäl, ɣän ŋu, ɣän lɔɔk. Ciaŋ ni ɣöö di ciaŋ ni kɛmni. Ɛŋu mi ci ŋic, ɛŋu mi ca ŋi̱i̱cä, ca ŋi̱i̱c kɛ kui̱ kä ɣöö ɣän bä duɔ̱ɔ̱r kual. Kɛ ɣöö bä kulɛ bä riaŋ jɛ mi ka̱n ɛ kual bi buɔth ɛ näk. Ca lath rɛy ŋu ca lath kuäär, okay, ɣän kuäär, mi ca kuäär, bä nyin a dhial bä kɛ nuŋ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ca kuäär, kɛ ɣöö ɣän kuäär bä cä bi nyɔk kɛ jek. Jɛ riet ɛ ci riet ɛ lar pal ga̱a̱cɛ ɣöö ji̱n bi ji̱ refugee. Ci rɔɔdu a ŋäc ji̱ ci dɔŋ cäŋ ci wut lo̱o̱ yɛ mi ta̱a̱. Kä refugee ci nɛ ŋäc ɣöö ni cä dɔŋ dee lat ni min la lat kɛ ɛ gat mi duŋ tëëk. Dee lat ni min la lat kɛ ɛ teenagers ciɛ kɛ ti̱ti̱ tämɛ ti lat kɛ ti kɔn ji̱ dɔaar. Kɔn wun dil ni ti kɔn dil lat bä ɛ gaat ti nyin tiani. La ri riet mi ci rɔɔd dee lot. Mi ci riet dee ro̱ŋ kɛ ɣöö di lar kä di ŋi̱i̱c ni gaat. Kɛn ciɛ kɛ ti̱ti̱ ti ku kɔn lɛ ruac jɔɔdiɛn ti. Ɛn jɛn. So dee kua̱r kɛn ruic banɛ wä thi̱n kɛ kɛn banɛ wä thi̱n täämɛ. Ruic kɛn kuäär, ruic jɛ ŋa kä kuäär jɛn ŋa. Kɛ kamdiɛn tekɛ kɛ ti ŋuan ti da̱a̱k kɛ. Mëë walä nuɔ̱ɔ̱ri kɛn thilɛ kɛ kuäär, I mean thilɛ kɛ ruic, I mean, sorry. Nuɔ̱ɔ̱ri mëë wal kä thilɛ kɛ ti cɔal i̱ kuäär, kuäär kumä kiɛ kuäär ŋukä, kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan. Kɛ kua̱r da̱a̱r rɛw kärɔ̱. Ni mëë kun a ja̱a̱r rɛy dɔaar. Ni mëë kun a jiɛɛn, ni ku kɔn jiɛɛn kä East Africa. Why, sorry, jiɛɛn a kä Middle East mëë ca lar Bible. Bɛ kua̱r mi ŋäc Bible mɔ kɛnɛ, mɔ ŋa̱c kɛ mɔ kɛnɛ ti ŋa̱c kɛ jɛ. A wa canɛ ben ret kɛ rɛy da̱a̱th dhɛ dämɛ ci ku la da̱a̱th dhɛ dämɛ dan tëëkɛ pi̱w jɛ ni ku ɣɔk li ɣɔk kɔn li cop, ku ɣɔk nuɔ̱ɔ̱r li cop kɛ jɛ. Guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ley, guɔ̱ɔ̱r kɛ ni wal. Cikɛ jiɛɛn i̱ wänɛ West Africa cukɛ luny jɔk bä kɛ Chad. And then cukɛ ben kä Central Africa mɔ mɛ cikɛ cop kɛ waw. Kɛn during ëë dan ëë ja̱a̱n kɛ dɔɔr mɔ thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ Kuoth, Kuoth, Kuoth miɛn, Kuoth, Kuoth nhial. Ni kɔn a cɔl Dɛŋ Tääth jɛ la cɔal kɛ ni jɛ kɛ wäär. Ɛ wut mi la cɔal i̱ Cɔl Lo̱ŋ. Gat tuɔt wec in dan ca mut mɔ ca lath tɛt dɛ. Ɛ cäŋ ca i̱ cam thɔl. Ɛ jɛn la jɛ ben ŋoolɛ kɛ ruɛykɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th bɛ yi̱k gɔaa kä jɛn i̱ kual ŋäth ni. Thilɛ kɔn mi cɔl i̱ Kuoth. Te kɔn kɛ kua̱r da̱a̱r rɛw kärɔ̱. Ɣän i̱ kua̱r liŋ agɔaa. Ka wä lɔcdun kä cuarɛ moc kɛ ŋaŋ nɔm ni ko mi da̱a̱n moc kɔn kɛ riɛk jɛnɛn. Walɛ puɔ̱nydu ji̱n Mister X mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci lath raar kä nɛmɛ ëë jɛn da̱a̱n te thi̱n. Instead kä ɣöö gat rɔ̱diɛn da̱a̱n bɛ judgment la wä ka̱n bɛ wä post. A känɛ research a känɛ lat. And then bɛ ji̱ objected ɛ ɣöö mɔ ca lar ŋak ɔ ciɛ thuɔ̱k. Mi ji̱n i̱ loc kä jɛ thiec jɛ, okay, mi cɛ kua̱r thuɔ̱k kä thuɔ̱k da̱a̱ ŋu cɛ thuɔ̱k da̱a̱ lɛr ji̱. A jɛn da̱a̱n bath kɔn kɛ jɛ nɛ mɔ rɛy history kɛ kɔn ci kɔn min ca lar ram mi di̱i̱t ci kɔn kän. Ci kɔn mi ca lar kɔn ciek mi luth rɔɔdɛ ci kɔn naŋ. Ci kɔn mi ca lar gat kɔn nɛy diaal kukɛ learn. You are learning from your own children. Kä children ku learn kɛ kä ji̱ ji̱n dieth. A jɛn society mi na la gɔaa, society mi liŋ ji̱ kɛ rɔ ko min ca lar ŋak cä bi yɛk bä ka̱n tɛ mi tɔt ya thin mi kuecä. A cäŋ ci di̱t ci ŋu lɛl. Ku learn a jɛn mi ku la pɛl kɛ teacher ilɔŋ more than anybody. Why? Ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ teacher ŋi̱i̱cä gaat ti pɛl pɛl ti ca dieth ɛ man ni kɛn gua̱n ni gua̱n ti gööl. Bɛ kɛ ben mat gua̱a̱k kɛl bɛ wi̱cdiɛn bɛ guic bɛ rietkiɛn bɛ kɛ nɛn. And then mi tëëkɛ mi gɔaa mi ci liŋ kä gat ɛmɔ biɛ ka̱n bɛ ben duun run kɛn mɔl biɛ lo̱ ŋi̱i̱c na. Ɛ jɛn da̱a̱n la teacher wi̱c dho̱l diaal wi̱c nɛɛni diaal la ka ŋäc ɛ cäŋ la ri duɔ̱ɔ̱r. Ni kä ben tiw dee bɛ ŋic ni kä jɔk kɔ ɣöö min lat ŋakɛ i̱ jɛn in. Mi ci teacher. So mi tëëkɛ mi cia liŋ lapɛ ja ka̱n a gɔaa kä lapɛ ja tiɛt i̱ mi cäŋ bi lo̱k nɔmɔ jiäkä ya man duŋ gɔrɔ thi̱n ciɛ jɛ nɔmɔ ikɛl mɔ. Tɔ kɔn kuɔr da̱rä mëëdan kuɔr an nhiamdiɛn. Kuɔr an tëë kä gɛɛ gɛɛ an kual cɔl gɛɛ kɔɔy. In ku lar mi nan yiëë kɔn rɔ thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kual cɔl nɛy ti naath. Kɛ riwdan thuk duël yi kɔn kɛn diaal. Thok duël gɛɛ kä tëëkɛ döör da̱ŋ bärɔw. Ti te kɔn thi̱n kɔn ji̱ käny. Kä te nɛy ti la cual i̱ leek ti tekɛ thi̱n. Te bul tekɛ thi̱n. And then te lak tekɛ thi̱n. So kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Thok duël mɛ mi cual i̱ thok duël ɣäkä mɛ mi ku la ɣak kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ na̱a̱rä ɛ jɛn ɣak kɛnɛ gɛɛ. Thok duël ɣäkä ɛ jɛn te Gaawäär thi̱nɛ. Ɛ jɛn te Dɔk thi̱nɛ. Ɛ jɛn te Jaluk thi̱nɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Cɛ rɛ mi tëëkɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl tëë thok duël da̱ŋ bäkɛl. Te gɛɛ tëë thok duël da̱ŋ bärɔw. Ɛ jɛ nɔmɔ. Kɛ gua̱a̱th ɛ jɛn na rɛy dɔaar puɔ̱nydɛ nɛn gɛɛ kiɛ thok duël gɛɛ gɛ ɛ jɛn ram ëë ku la kuäär, kuäär bä cɔal ɛ Kuäär Riɛŋ. Ɛ jɛn kuäär an kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cɔal ɛ Kuäär Riɛŋ. RING. Ɛ la ri̱ŋ ɛn ku la ri̱ŋdan. Kɛ di yɛn ŋäc kɛ wun ɛn di yɛn ŋäc mi kä nɛy ti kɔl ji̱ riɛn ka̱n thi̱n ciɛ maar ram kɛl kä nɛy ti cɔl ji̱ riɛn kɛ maar ɛ nyɛ di nɛy ɛ nyɛ di lä kä gɛɛ. Dee lar kɛ riet yak cam jɔk kä wun ɛn i̱ kui̱ camdɛ nɛ mɛ. Jɛ ni dil kui̱ cam kui̱ cuecdɛ jɛ ni ja̱ŋ. Mëë lar yak cam jɔkä. Lot ɣöö kui̱ camdɛ jɛn ɛ la kui̱ maar. Yath rɔ kä gɛɛ cɛk. And then yɔ mi wa̱a̱ ben kä kui̱dɛ kui̱ cuëëc la kui̱dɛ nɛmɛ mi wa̱a̱ rɔ yath kä ki̱i̱r lot ɣöö ŋotdɛ cä bi mat kɛ cä bi te kä gɛɛ. Bä gɛɛ lɛ wä jek lɛ kɛ mat dɔɔr. Kual cɔl duany gɛɛ kä. Ɛ jɛ nɔmɔ. So kɛ kui̱c mɔ. Gɛɛ jɛ ramdan ɛ la kuäär ɛ tekɛ ri̱ŋ. Mëëdan ɛ cɛ cop kä Bentiu bä ci kuay kɛ cikɛ cop kä Bentiu kä puɔ̱nydɛ gɛɛ kɛn cop kä Bentiu. Gɛɛ lar kɛ jɛ jɛn ci li̱w kä mi la cɔal i̱ Tunisia. Wa jɛn gua̱a̱thdan ɛ bɛ bä li̱w thi̱n. Cuanɛ kulɛ duɔth jɔk. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mëë ci Nilotic kɛnɛ ti la cɔal i̱ jɛ luɔ̱ɔ̱k kiɛ luɔ̱ɔ̱k ti te tɛɛt thi̱n kɛnɛ bär kɛ kɛnɛ tëë kɔn i̱ te nhiam kɛ Acholoni kɛ nɛy kɔ̱kiɛn i̱ tha̱a̱ŋ kɛn mɛn wä Kenyani. Kɔn cuarɛ duɔth jɔk lua̱rɛ lɔ ben ɛ ca ro̱l lɔ mɔ kɛɛliw ɛ ca yiɛth ɛ ji̱kɛ. Cuanɛ lɔ ben cuanɛ jac nɛɛl waw mäni mëë canɛ cop kä Rumbek mäni mëë canɛ cop kä mi la cɔal i̱ Irɔl. Cuanɛ lep kä Irɔl kä mi duŋ ti dän yɛn an kä Irɔl canɛ ben kä Bentiu cuanɛ ben yɛn thar kɔr lic lic. Jɛn ɛ ku la cieŋ nhiam. Ɛ wanɛ mɔ kɛ tɔ diaal tɔ mëë jalkɛ kɛ ŋu jalkɛ kɛ ri̱ŋ gɛɛkä. Kɛ ɣöö mi jek raan mi ri̱tdɛ kä kɛn kuay gɛɛkä la wee ri̱ŋ mi cɛ ji̱ ka̱p ri̱ŋdɛ nɛnɛ i̱ ri̱ŋdɛ nɛmɛ. Lot wee cɛ ji̱ lam. Ɛ jɛn ɔ ɛ jɛn kuäär riɛŋ. And then kuäär dɔ̱diɛn in rɛwdɛ ni rɛy riɛŋ ni ɛ wanɛ mɔ. Ɛ ben ɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Kuäär muɔ̱ɔ̱n bä tëë kä gɛɛ. Mëë ci na settle kä Bentiu ca ri̱ŋ mɔ. Ci ri̱ŋ cɛ duɔth kä gɛɛ and then ci kuäär kual cɔl kuäär riɛŋ. I mean kuäär kuac kiɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Ca ben ka̱n cɛ kam wut mi la cɔal i̱, cɛ kam gat kɛl kä gaat kɛ wut la cɔal gat i̱ ji̱ mɛm la mɛm. Ɛ tämɛ nɛmɛ kä ji̱ mɛm kä kɔn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thuk duëli kɔn diaal thil thuk duëli thil ji̱ mɛm ɔ. And then kä pua̱nykiɛn kɛ ji̱ mɛm pua̱nykiɛn kɛ ruac thuk min ko̱k ko̱k kɛn thilɛ kɛ mun kä thilɛ kɛ dhɔr kä thilɛ kɛ wec. Mi cɔal i̱ wec ji̱ mɛm mi la wecdiɛn kärɔ. Kɛn pua̱nykiɛn kɛ ji̱ mɛm cɛ kɛ dääk kä thuk duëli nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛn gua̱a̱th bi ji̱ mɛm bi yiëk jek thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ assignment mi ca ka̱m kɛ Kuoth mi lät kɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri. Cieŋ mëëdan ëë bä lat jɔ̱ɔ̱r mëë rɛɛdɛ dɔ̱r. Nɛy tëë kɔn tëë ku la luaak kä luakä jɛ. Kɛ gaat ji̱ mɛm, te kɔn gaat ji̱ mɛm da̱a̱r rɛw. And then ti̱ti̱ kɛ gaat bul tin kulɛ tekɛ tuac. Ti kulɛ tekɛ kɛ kuay Ŋundɛɛŋ ti. Kɛ ɣöö jɛn Ŋundɛŋ ɛ kuäär Tuac kɛ tukdɛ. Cuɛ kulɛ ben mat kɛ mini yɛ mëë lar Kun Thɔal ɛnɛ nɛ nyaŋ mëë mat kɛ mini. Kɛ ɣöö jɛn Kun Thɔal kärɔadɛ ciɛ wi̱i̱w. Ɛn nɛ ruac na te rɛydɛ kɛ wal. Cuɛ kulɛ ben mat kɛ mini. Wanɛ mɔ ci ŋu ben tuɔɔk. Lɔ do̱ cɛ ji̱ gɛy cɛ ŋa̱t cɛ wut la cɔal i̱ Mɛm. Mɛm ca ka̱m power. Mi di̱i̱t kä ɣöö Mɛm jɛn i̱ ku la kuäär kä kɔn kä gaat Nuɔ̱ɔ̱rä diaal kä Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Ɛ jɛn ram mi dääk mun mi te yɛn kɛ ŋak nɔmɔ kui̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ mun mɔ bɛ da̱a̱k. And then ɛ jɛn ram mi la wä nhiam kä ɣöö bɛ mun mɔ bɛ kɔn wä bɛ yaŋ kɔn wä näk thi̱n. Kä ɣöö bi kuey te kɔn kɛ tuɔ̱ŋ tin kɔn ɛ muɔc kɛ naath rik. Thɔɔl kɛnɛ muɔc muɔc tin dee naath naak bɛ tuɔ̱ŋ kiɛn tɔ̱a̱c. Puɔ̱nydɛ mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk ciɛ kɛ ŋak nɔmɔ la tuɔɔk kä nɛnɛ. Mi cɛ raan, mi cɛ yaran, mi cɛ kual, mi cɛ mac. Kiɛ for example kuɛ lar ɛ ciɛk. Bia bɛ kulɛ wä lɔcdun. Ciɛ tɔ̱ te kɔn kɛ rɛk kam ni mään kɔn. Kɔn nɛy di ben dɔɔr kɛ kɔn kuey gat ŋut kuey kɛ kɔn. Kulɛ ŋuan ni tut. And then bi rɔɔdu jek bi ciek ŋak mi bi wä ka̱n. Dɔ̱ŋ cɛ ji̱ nhɔk bi wä dieth gat kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. And then yɔ puɔ̱nydu ji̱n gua̱n gat ci a ŋi̱c ni jɛn gat ko̱ kɛn män. A kɛn ŋa̱c kɛ dieth gan wä gat mɛ dieth ŋak kɛ dieth ŋak. Kɛ kui̱c mɔ ciɛ bi ŋa̱c wä nɛnɛ i̱ jɛn i̱ lɛl i̱ tëëk kɛ gat mi ca dieth go̱lä. Ro̱l la nɛ te kɔn thi̱n ŋa̱c kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn mi cia nyal mi cia rɛk jɛn ɛ wut diɛn mi ɛ luum wut ni mi. Kä ji̱n ɛ ji̱n kuɛɛn kä ŋuɔ̱t nyal nhɔk ɛ luumdɛ dee rɔ ja dieth kɛ gat ɛ wut mi. And then ba bɛ riɛl i̱ ji̱n gua̱n ɣɔ̱k. Ciɛ kɛn kɔn wun ni ruac ti lot ka̱n thi̱n ɛ gaat i̱ cien tɔ̱tɔ̱. Cäŋ kɛl kiɛ gat kiɛ nyam mi ci ruet kä ciɛ lo̱k. Ciɛ jiök ɣän i̱ ciɛ ɣän ruet ɛmɔ cäŋ i̱ gua̱th ben. La ɣöö ci wä di̱t bi ca̱r bi gat ɔ bi go̱r bi naŋ. Ŋu bi tuɔɔk bi go̱o̱ny bi tuɔɔk. Okay. Go̱o̱ny mi la ja thuk ŋu. Go̱o̱ny mi la ja thuk kuäär Tuac. And then kuäär Tuac jɛn bɛ ben ba cɔl ba invited ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ruath wä kɛ ti thɔr kɛ dɛl kiɛ kɛ mut mëë kä ni ɣɔw tɛk ŋuak. Bɛ ben bɛ yɛ ben bɛ Tuac bɛ nyuɔɔr bɛ yɛ lät kä muɔ̱ɔ̱t. Ɛ wanɛ mɔ muɔ̱ɔ̱t tɔ̱ mi wi̱i̱ ɣöö rut kä ji̱n ɛ dueru ɛ ŋäc ji̱ ɛ gat ɛmɔ mac ji̱n ɛ kɛ wut ɛmɔ lot ɣöö ji̱n bi li̱w. Kɛ ɣöö ci Kuoth dhan cɛ puɔth kɛ ɣöö jɛn ëëdan ɛ kulɛ tëk kɛ kɔn. Again mi ci kual mi ci nyal mi ci gat mi ci yaŋ mi ciɛ kual. Kä ciɛ wä dina yaŋ mɔ ciɛ kual ɛn. Bi kuäär mɔt. I mean bi kuäär Tuac mɔ ba go̱o̱r ko bi te kamdun bɛ mɛ lat. Rɛwdɛ mi ci raan mi ciɛ näk kɛ tɛɛr dɔ̱ŋ däk kɛ wäär. Mi cia mä cia rɛk. Ji̱ ram mi näk raan dee yɛ ŋa̱c te dee du wec raan näk kä ciɛ go̱o̱r biɛ lar. Yɛn ɛ gaat mɔ da̱ŋ dhiec cia kuäär kɛɛl. Ram mi ca näk ca wä jek ca näk. Kuec kɛ ram mi da̱a̱n näk ɛ kɛ wä thil kɔn kum walä. Ɛŋu mi bi tuɔɔk? Lot ram mi da̱a̱n ɛn bi ɛ ben go̱o̱r ɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Bɛ yɛ bä lät kä muɔɔt kiɛ kuäär Tuac bɛ yɛ bä lät kä muɔɔt. Bɛ ram mi da̱a̱n la raan in näk raan bɛ jek kɛ wä bɛ rɔ lar. Mi la cɔal i̱ mär mär kɛ thok buny kiɛ la cɔal kɛ investigation kä kɔn li jek ɛ tɔ ɛ pa̱ny mi ci duɔl lat ba investigate. Ɛ security ku nɛ mɛ tuɔɔk ɛ di ba riet ku ti lat ba step ni kɛn ba kɛ kuɛn. I̱ mɔl ba nyɔk kɛ thiec kɛn the same thing. And then mi wee mi dhap ala wee ci tëë pan ci kɛ lɛ päl ci bä nɔ kɛn ba jek ɛ ji̱n ɛ jɛn di ram mi lät mi lät riɛk ɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛ bi kuɔt ruac mɔ bɛ ŋɔak tɔ ba lat i̱ dee kɛ kui̱ mɔ kɛ kui̱ gat ɛ gɛɛ kɛ nɔ. Ku la wut la cɔl i̱ ji̱ mɛm. Ji̱ mɛm ca dee kä thuk duël diaal. Kä kɔn mɛm puɔ̱nydɛ tëëkɛ rol mi di̱i̱t cä ta̱a̱dɛ kɛ wut kɛl mi gat Joseph gat in di̱i̱t cä rɛ gat in di̱i̱t inɔ gat Jacob kä Israel gat in di̱i̱t ni jɛn. Mi kulɛ tekɛ Moses kä tekɛ gat in la cɔl Aaron. Cieŋ in dan in da̱a̱k kɛ mun Israel. Mëë cikɛ wec ben ka̱n kä Palestine. Ɛ cikɛ Palestine kɛn ɛ bä ka̱n ala mundiɛn. Ɛŋu mi ci tuɔɔk mëë da̱a̱k kɛ mun. Lot ɛ puɔ̱nydɛ gat ɛ kɛɛ ɛ ku la gat wut la cɔl i̱ Jacob, gat ciek mi la cɔl i̱ Leila. Ca jiök ji̱n thil limun mi ba ka̱mi. Gaat Ithɛrɛl da̱ŋ 100 kɛ kɛn ca moc kɛ muɔ̱n kä kɛn te Ithɛrɛl ta̱a̱ kɛn te muɔ̱n nɔ. Puɔ̱nynɛ gat ɛmɔ thil limun. Reason ɛ dan ɛ pen jɛ mun kɛ jɛ ɛ Kuoth. Ɛ ɣöö jɛn ca ka̱m muc. Rɛy dhɔaar mɔ ca ka̱m mut da̱ŋ wec. Kɛ ɣöö gaat Ithɛrɛl tɔ̱ bikɛ ruac jɛn kɛ diaal. Anywhere mi kuɛɛt in thi̱n tämɛ mi wi̱i̱ mi ci cop kä Ithɛrɛl di yɛ jek ɣöö nɛnɛ kuay wut ni mɛ mɛ lat ɛmɛ. Cä ci wut pa̱r wec anyway. Kuay wut ni mɛ kɛnɛ kä ɛn wec kä Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ca bi lɔ go̱o̱r jɛ wa go̱o̱r wä nith kä ciɛ Ithɛrɛl kärɔa ni wi̱i̱ kɛ diaal mäni bi lic ni ka̱n thi̱n. Ca bi lɔ go̱o̱r jɛ. Mi wanɛ wä kä puɔ̱ny. Ɛ jɛn mi ci tuɔɔk kä wut mi la cɔal i̱ Jimɛm. Jimɛm tëë gua̱nh diaal kɛ ɣöö mi tëë kɛ riɛk mi tuɔɔk kä jɛn ɛ la kuɔ̱ran. Ëë ja̱a̱l kɛ dɔɔr mëë lɛp kɛ ɣɔw mëë jäl kɛ naath mëë ka̱a̱p kɛ Bentiu. Kä ba bi jek Nathɛr kä jek Akobo kä jek Pangak. Ram mëëdan ëë la leader ëë ku naan ɛ ruac ëë ku lɛ tekɛ Kuoth kä tekɛ kuäär kɛ kuay Jimɛm. Ɛ jɛn mɔ ɛ jɛn mi thilɛ kɛ wec kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö kɛn thɔal kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ wec. But cakɛ ka̱m ro̱o̱l. Ɛ gɛɛ kä ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi ŋɔak kɛ tɔ̱ bikɛ jɛ. Kä reason ɛ dan ɛ ka̱m kɛ wut ɛmɔ cɔl i̱ Jimɛm kɛ jɛ kɛ ɣöö yɛn puɔ̱nydu kuŋ yɛn gaat Jimɛm cuarɛ gak i̱ yɔk kɛ ɣöö jɛn history la wee la ba very deep. Tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ dee na wä ŋɛɛc bol bol wä cäk ri na kɛ kac ni kac. Mëëdan ɛ tuɔɔk nɔmɔ kɛ jɛ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ɛ ci na cop kɛ Bentiu kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn mɛm. A gat mi thaap jɛn ɛ leader mi gua̱n köör. A wa jɛn la näk ɛ naath. La näk ɛ gaat gɛɛk mëëdan. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th ɛ kɔn tin kä history ɛ kɛn nɛy tëë kɔn ni ba bi jek rɛy wec. La diɛw jɛ puɔ̱ny ɛn mɛm puɔ̱nydɛ bar kɛ ɣöö ɛn ciötda mɛm bëë kä ɣöö mam kɛ thok nath. Ram mi mam rɛy dɔaar. Lo ram mi cɛ ram mi thil cieŋ kiɛ ram mi thil gua̱a̱th mi nyuur thi̱n. Jɛn kuël kɛ yɛn wä tɛn ɛ mɛm. Jɛn mëëdan wa mëëdan la näk ɛ na mäni mëë ca discover ɣöö dhol mi näk ɛ na. Ca yaŋ ca näk, ca yaŋ go̱o̱r, ca yaŋ mɔ ca näk. Yaŋ mɔ ca thim, ca thim, ca thim. Ca thim dhon, and then ca yaŋ ca lam, ca yɔt dɔɔr ri̱ŋdan, ca wɛɛ dɔɔr. Ca lar ɛ wa jɛ reason dan in thiäŋ mɛmɛ ni na kɛ ɣöö jɛn ca wɛɛrɛ in nuäärä kɛɛliw. That was the reason. Ɛn jɛ nɔmɔ. Lot ɣöö kɔr kɔr kɛn lar ɛ wä jɛn kuäär yäŋ in kulɛ ŋot ni puɔ̱ny gɛɛk ɛmɔ walɛ. Kɛnɛ kuäär tuac in kual cɔl kuäär muɔ̱ɔ̱n kä kuäär tuac kɛnɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal jɛn kɛɛl. Kä kɛ kua̱r kɔn dee yian kɛ dɔɔr walä tëë ja̱a̱ŋ kɛ ɣɔw ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. And then cu kuäär diɛn cu rɔ ben jɛ kɔɔr yɛn cua kuäär mi la cɔl i̱ wut ɣɔ̱ɔ̱k. Wut ɣɔ̱ɔ̱k kɛn wut puɔ̱nydɛ jɛn ɛ wut, ɛ wut ɣɔ̱ɔ̱k. Ca mi cɔl i̱ wut ɣɔ̱ɔ̱k kɛ ɣöö mi jiëëth kɛ ɣɔ̱k yiëër. Bɛ yiër ɛmɔ bɛ kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ bikɛ kulɛ jiɛth ɛ gɔaa cakɔ bi cam ɛ nyaŋ. And then mi mac kɛ yiër kɛ pay ŋuan ɛn daan kiɛ kɛ pay diɔ̱k, gua̱th mi pay diɔ̱k cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Ɛŋu mi ba lɛl? Lot ɛ puɔ̱ny ni jɛn bɛ muc bɛ thop, either bɛ thop ni tap kiɛ bɛ näk ni riɛm. Bɛ kulɛ muɔc yiër. And then ba yiër kɛ ba kulɛ jäl ɛ gɔaa a kɔc. Kɛ ɣöö thilɛ mi bi na näk cäŋ mäni yiëë la na yiath kɛ according to Nuer history. Bɛ tɔ̱ŋkiɛn bɛ kɛ tɔ̱a̱c. Jɛn wut ɣɔ̱ɔ̱k nɔmɔ. Tɔ̱ cu cuɛ cuɛ te kɔn kɛ kua̱r da̱ŋ diɔ̱k rɛy tɛɛkädan. Mi lun ɣän gɛɛ puɔ̱nydɛ jɛn jɛ ramdan in ku ŋɔak diaal lɛ ben da̱a̱k. Kiɛ kuay gɛɛ kä kɛn ɛ tëë kɔn ɛ kua ŋɔak lɛ ben da̱a̱k. Kukɛ nɛɛkiɛn, gaatkiɛn tëë ci kɛn kɛ ben kap kɛnɛ gaatkiɛn tëë ci kɛn kɛ ben kuëëny kɛ gaatkiɛn tëë ca lɛ ben jiäk rɛy da̱r tɔ̱tɔ̱. Kɛ dɔr dɔr mi bäär. Ca kɛ cu moc kɛ ro̱o̱l. Ca ram mi ka̱m duuni mi da̱a̱n mi tëk kɛ jɛ, ca ram mi ka̱m duuni min bɛ la̱t. Kɛ ɣöö ci kɛn diaal gaat gɛɛkä thilɛ gua̱a̱th mi wä naath thi̱n ɛ cɛk. Mi wä kɔn rɔ kuɛn ni yɔ banɛ rɔ jiäk ɛ lo̱o̱ nɛnɛ. Ciɛ mëë cä lar kä ka̱thi̱n dee ci wä ri̱wdan diaal pek kɔn kä 100. Kä mi pek ɛ na kä kɔn mi pek kä 100 ciɛ ɣöö nɛnɛ ca kɔn dieth gua̱a̱th dieth na thi̱n ɛ ɣöö kɔn. Diet kɔn la kɛn ka pär wec kɛ ɣöö thil ram mi te mi lär na duɔ̱ɔ̱r mi ci lɛ jiɛɛn bɛ wä ruëëc ɛn mi ci gua̱a̱r bi lɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö thilɛ mi kuɔɔk kɛ thi̱n. Inɔ. Walɛ banɛ wä käth rɛwdɛ käth diɔ̱ɔ̱kdiɛn banɛ rɔ nyɔk kɛ mi wä kɔn kä group ni kua̱ri. Kɛ ɣöö kɛ kua̱r pa̱nykiɛn ti kɔn lɛ cɔl kua̱r i̱ walɛ mi te kɔn rɛy dɔaarä kiɛ te kɔn te wec rɛy nuɔɔrä. Te kɔn ɛ gua̱th kua̱r ti ŋuan. Kä group mi kua̱r kɛ naan dhiec. Cu kua̱r kɔ̱kiɛn kulɛ wä bɛ raar rɛydiɛn kɛ ɣöö ci kɔn ɛ bä bap bi kua̱r. Ɛ jɛn. Kɔn te kɔn kɛ ruëëc, te kɔn kɛ ruëëc, kɛ ɣöö ruëëc kɛ kɛn te kulɛ jal kɛ kɔn ni wal, kɛn te jäl kɛ nuɔɔri ni wal, kä kɛn te cak kɛ nuɔɔri. Kɔn kuäär puɔ̱nydɛ ɛn kuäär cä lat mi daanɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ kuäär riɛŋ kɛ nɛy ti very silent. Kɛ lat kɛ ni special work mi ca kam kɛ thilɛ kɛ role rɛy community kä mi lät kɛnɛ. Ram mi daanɛ ɛn kääp community mi ruac kɛ wäär kɛ cäŋ däär kiɛ lät rik diaal. Ɛ wut mi la cɔal i̱ Ruic. Ruic puɔ̱nydɛ jɛn. Ram mi ruac ni naath, ruac ni rɛm, ruac ni ro̱l. Kä la ba ram kɛl, cikɛ lɛy rɛy diaal rɛy wec ɛmɔ kɛɛliw. La tëëkɛ ruic kɛl, kä ruic ɛmɔ jɛn. Ɛ ruic mi la ciɛl kɛn gaat dee aŋot ɛ gat mi tɔt, aŋot ɛ adhɔl. Tha̱a̱ŋ gua̱thni ba mɛk kɛ wuɔ̱ɔ̱r la riŋ jɛ. Ba mɛk kɛ ruac la ruac kɛ jɛ. Ba mɛk kɛ kuän la kämɛ na, ba mɛk kɛ nyuak nyuak kɛ jɛ kɛ na. And then ba mɛk kɛ kui̱ man kɛ dɔ̱ŋ man tëëkɛ discipline kiɛ cɛ gatdɛ cɛ cal gɔɔy. And then ba mɛk kɛ kui̱ gua̱n kɛ gua̱n mëëdan jɛn ruic kiɛ gua̱n dɔ̱ŋ nɛy ruic. Ɔɔni nɔ mi cɛ ku tuɔɔk wä nɔ wuni tin di̱t kɔn tin ku la ruëëc. Kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ i̱ ro̱l i̱ piny, i̱ ro̱l mi la cɔal i̱ piny, piny cɛŋ ku päl. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛnɛ bikɛ lɛn jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi do̱r nɔŋ lɛn i̱ ben. Ba gat ɛmɔ ba tiec puɔ̱nydiɛn. Ba thok de ba ŋuɔ̱r rɛy. Wut i̱ di̱t ilɛ ruic kä wec. La ya cɔl i̱ Babel. Bɛ thokdu kä bɛ kɛ yuɔr thokdu. Te bɛ dee kɔn ŋɔk diɛw jɛ ni mi ca thokdu ŋuɔ̱r rɛy ran diɛn. Di yi ŋɔk. Okay. Mëëdan ci na ŋuɔ̱k ko jɛ ruic kualɛ kam like that. So kɛ kɔrɛ ba juk diɛl guic ɣöö ji̱n gat mi gɔaa mi la kuän ɛ dääk. Luɔ̱ŋ kuän kɛ ɣöö bi ɛ dääk kä gaat mɔɔr. Ɛ ji̱ gat mi cia mi̱th duëël, ɛ ji̱ gat mi cia moc kɛ wan gɔ̱r. Ji̱n puɔ̱nydu nhɔk nɛy diaal kɛɛl. Ba ji̱ jakä, ba ji̱ guic ɛ kɛn di̱t tɔ̱, ba ji̱ jakä wä nɛnɛ ji̱n bia ruic. Mi la kuän ɛ dääk i̱ kɛ nhiam bi kɔn ŋa̱c ŋuɛ̈tni, bi ŋuɛ̈tni jɛ cɔɔl dhɔɔl ɔ bia. Ŋak ja̱ŋ naŋ nɛmɛ wiaa da̱a̱k jɛ kärɔ, ko mi̱th kɔn kɛ mi̱th dak da̱a̱k. Thilɛ ram mi rɛl duɔ̱ɔ̱r kärɔadɛ. Mi cia jiäk kɛ kui̱ ɛ bia kulɛ da̱a̱k. Bia jiɔm ɛ päär. Ŋa̱c ɛ jɛ ci ɣän ɛnɛ. Mi ci kɔn ɣöth wi̱i̱ni wal, mëë ci nɛy, mëë la nɛy ɣöth wi̱i̱ni. La cak la ka da̱a̱k kɛ ɣöö ŋuɔ̱p ni kɛ. Bi ŋak bɛ bunyni da̱ŋ rɛw. Kɛ yar kɛl. Bɛ kɛ lath. Bi ŋak bɛ bunyni da̱ŋ rɛw kɛ yar kɛl bɛ kɛ lath. And then mi cikɛ lɛl la ŋuɔl da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ yar kɛl la wi̱i̱ tekɛ ŋuan. Luɔt wee cia cuɛr. And then mi na ruac kɔɔru, kä kɛ kɔr gua̱th mi te thi̱n ba diaal käp te dee du. Kɛ ɣöö you are cheating. Ku nɛy kɔ̱kiɛn ku ɣöö cheat. Kɛ ɣöö bi di̱t ni duun bi ca go̱r. Nyin duɔ̱ɔ̱r rat kɛ päär ɛ nɛy diaal. Jɛn ku kɔn rɔ lɛ luäŋ ɛ jɛ tɛt i̱. La kɔn ko̱r ɛ tɛɛr kɛɛl kɛ ɣöö ca go̱r i̱ ji̱n i̱ bi tekɛ mi lätdi kä rɔaadu. So, ɛ jɛ ruic in mɔ. And then kuäär ciɛ min cia liŋ. Te kɔn kɛ group in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, group dan in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ göök. Göök tëë bi bin tuɔɔk kɛ wut mi la cɔal i̱ Ŋundɛŋ kɛ 19th century. Kɛ ɣöö walä thilɛ kɔn göök. Kuɔran, kuɔr riɛŋdan ni gɛɛ ni kuay gɛɛ kä kuɔran ni kuɔr muɔ̱ɔ̱n kɛ kuɔr tuany. Ɛ jɛ dämɔ. And then ni ŋu ci bin tuɔɔk kɛ göök ɛ 19th century, kuanɛ tuɔɔk, kuanɛ lar 1930, ci mi la lar kɛ nɛy diaal Ŋundɛŋ kä Kuoth kɛ 1930. La, Ŋundɛŋ puɔ̱ny ni jɛn kä Kuoth kɛ 1960, kɛ, I mean, kɛ 1860. Wä nath kä mi la cɔl i̱ Bɔŋ Jak, mëë i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛɛn, then luc nath jɔk. Ko̱o̱r ci guɔl naath, ci naath wä näk ɛlɔ̱ŋ ɛ näk mi di̱i̱t. Ci Ŋundɛŋ ci Kuoth ɛ bäŋ käp. Dee wec kä Malɔŋ gua̱ndan. Mëë ci Ŋundɛŋ ci wi̱cdɛ tek kɛ moc kɛ dhɔp dhɔp kɛ ɣöö i̱ maran cɛ raan ɛ päl ɛ cäŋ ci yɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n yɔ̱ŋ mi cam ni ciɛ thi̱n mɔɔrɛ a päl banɛ guurɛ a päl. And then cikɛ kac raar kɛnɛ man kɛ ɣöö jäl ni dɔɔr. Kä puc ɛ wa camɛ ni ciɛth mëëdan. And then ɛŋu ci man ɛ guɔ̱ɔ̱r ci man wäk jɛ tekɛ nyaadiɛn mi ca kuɛn mi cɔal i̱ Nyabiɛy Bo̱o̱ŋ. Nyabiɛy Bo̱o̱ŋ mi ca kuɛn Gaa-jaak. So ca Nyabiɛy Bo̱o̱ŋ ca guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Cikɛ ben cieŋ dhɔr Nyabiɛy Bo̱o̱ŋ kɛnɛ man. Ciek gaat in la history ni a gɔ̱a̱r ŋuɛ̈t la history a gɔ̱a̱r kɛ la kɛn a misquote. Ta̱a̱ guɔ̱n la kɛn a la nɛnɛ Ŋundɛŋ i̱ jɛn nɛnɛ i̱ ɛ Gajak. Ëë, Ŋundɛŋ ciɛ Gajak. Ŋundɛŋ ɛ Buɔl. Lakin gua̱a̱th ëë cieŋ kɛ thi̱n, gua̱a̱th ëë jacɛ, gua̱a̱th ëë gat jɛ thi̱n, raan ciɛ Yɔl. Kä nɛy ti la cɔal i̱ ciɛ Malɛɛk. Ɛ raandiɛn. Lot ɛ history ti jan thi̱n, Ŋundɛŋ ram jɛ ro̱l Gaa-jiök, and then mäni mëë ca gar thi̱n, ɛ la thuɔt, kä ti cɔal i̱ thut. Mäni mëë cikɛ bä kac raar kɛnɛ man kɛ kui̱ kɛ ɣöö yɔ̱ɔ̱ŋɛ. Dee kɔn ɛ ben jek tä tëëk jiath mi la cɔal i̱ jiath ɛn ɛ kɔn te thar dee wec mɛ kä bil pam kuɛ la jiath ɛ kui̱dɛ wec ɛ dan ɛ te wut ɛ la cɔal i̱ ŋa̱t ɛ thi̱n. Jiath mɔ jɛn ɛ yiɛth kɛ, jɛn ɛ jɔpɛ kɛ jop kä cɛ duɔ̱ɔ̱r lar thi̱n. Kä tëë kɔn ɛ kulɛ ben piith kɛ na tëë kulɛ tekɛ bil pam ni kɛ go̱r kumɛ kä. Mëë ci gua̱a̱th cɛ cop kä ɣöö ci Ŋundɛŋ cɛ rɔɔdɛ jek kɛ ɣöö kua deny ji̱ käny. Kä kua kueth kä duac kɛ jɛ. Kä kua lar ɣöö jɛn ɛ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö walɛ mëë kua lɛ deny kɛ jɛ te ji̱ käny cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ ɣöö Kuoth mi la tuɔɔk like that. Mi cɛ yi̱k tuɔɔk inɔnɔ lot ɣöö ji̱n ji̱ yɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ bä ci Ŋundɛŋ ci man cɛ decision ka̱n kɛ ɣöö jɛn bɛ naŋ ro̱o̱l yɛn kɛ ɣöö ji̱n gat. Gua̱a̱th la gɔaa cia luth la gɔaa cia nɛ rot. Cieŋ guuri la go̱o̱n ɣöö ba nyinku bakɛ mac ɛ kɛn tha̱a̱ŋ wanni. Mi ŋot ikɛ kuɛ a ba nyinku bakɛ cam, bakɛ kuɛn män. And then i̱ wee ben run bi piny jek wee thuk. So ci man ɛ go̱o̱r ɣöö jɛn Ŋundɛŋ bɛ wä caak ni cie när cɛ ro̱l cɛ rɛɛt kɛnɛ gatdɛ. Kä Ŋundɛŋ jɛn ɛ cɛ kuɛɛn ɛ tëëkɛ mändan diɔ̱k ti nyier ji̱ käny. Kualɛ kui̱n ɣöö kɛn kɛ nyier Gaa-jaak kiɛ kɛ nyier Gaa-jiök. Nyam kɛn jɛn ŋa̱c mɔ jɛn nyak Gaa-jiök la nyam ɛ wee kuɛn kɛ wädɛ. Nyɛ cien la kä cien duɔ̱ɔ̱ŋ. Kula man wut mi la cɔal i̱ Guɛk Ŋundɛŋ. Kɛ nyit da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn tëë nyit da̱ŋ rɛw tëë kuɛn diɔ̱k bikɛ nyier Gaa-jaak. Ɛn jɛn cɛ wäkɛ kɛ. Cikɛ duɔ̱ɔ̱r rɛɛk cikɛ wä lɔɔkä. Jɛn wä kuɔl wä cak thi̱n. Banɛ kuɔl la tɛmɛ Kuoth i̱ Kuoth lɔɔkä. Ɛ ɣöö jɛn canɛ Ŋundɛŋ canɛ deny kɔn ji̱ käny. Ci man ɛ go̱o̱r bɛ naŋ kun närä kɛ. Cɛ naŋ kun närä kɛ jɛn ci Ŋundɛŋ cɛ wä graduate. Lot ɣöö jɛn kɛ göök. Ɛ jɛn group in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Group in ŋuandiɛn kä kua̱r kɔn. Kɛ kua̱r kumɛ. Dɔ̱ŋ bi ri̱wdun diaal a ŋa̱c kɛ ɣöö ŋäc yɛn kak wut mi la cɔl i̱ Pur Buɔ̱p. Pur Buɔ̱p cɛ bä nhial ala ɣöö jɛn i̱ rui̱c. Pur Buɔ̱p ciɛ rui̱c kɛ kui̱ mɔt la kam kɛ gat. Ciɛ tin cä lat kɛ ɣöö la thok gat da̱ŋ wäl kɛ ruɛy. Pur Buɔ̱p ca bi jek jɛn ɛ kumɛ ɣöö jɛn ɛ ti ruaal. Ɛ ŋot ɛ ŋuɛt mi liɛŋkɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ kuäär ŋuɛtni la ba la cɔal kɛ ti ruaal. Mi ŋot i̱ ji̱n kuäär ŋuɛtni ba cɔl i̱ ti ruaal. So mi ci wä ben lo̱w ciɛ wut mi di̱i̱t bi ji̱n ɛ rui̱c. Mi lät ni nyin wec, mi tëëkɛ ti ci tuɔɔk, mi tëëkɛ bith mi ci bath, mi tëëkɛ ram ca yiɛth yiëër kɛ bith kä ca deny ba bɛ ŋol inɔ. Ɛn jɛn ca Pur Buɔ̱p ca bi jek ɛ ti rual. Ca ka̱m bi̱i̱ mëë go̱o̱r liŋ li̱th ɣöö bɛ nuääri bɛ wi̱cdiɛn bɛ loc. And then ŋäc kɔn Diw Ga̱a̱c kuɛɛi ca Diw Ga̱a̱c ɛmɔ ca go̱o̱r ca ka̱m bi̱i̱ wa Diw Ga̱a̱c mëëdan wa ŋot ɛ dhɔl mi duŋ tëë wa wɛɛk rɛy tɔ̱ɔ̱r. Wa joc nikɛ ɛ polini. Wa käp kä gat dil. Ca wä käp mämɛ ca bä ka̱m bi̱i̱. And then canɛ ben tekɛ wut mi la cɔal i̱ Nyiey Nyiey kiɛ cɔal i̱ Nyiey Nyiey. Gat wut mi la cɔal i̱ ŋa̱t i̱ mi la cɔal i̱ Thɔn Mɛc. Ko jɛn ɛ thut. So ca ka̱m bi̱i̱ kä Gaa-jaak mëë ci Thɔn Mɛt mëë ci li̱w ko Thɔn Mɛt rui̱c ciɛ kuäär. So wanɛ mɔ ca wut mɛ ca Ruɔt Gua̱ndɔɔŋ ca mɔ ka̱m bi̱i̱. Ruɔt Gua̱ndɔɔŋ döl. Amäni bɛ cɛ ben kä duɔ̱ɔ̱p bi cukɛ. Inɔ, and then kɛ kua jiɛn tu tɔ̱tɔ̱ kɛn kua̱r kɔn tëë kɔn, and then kɛ wut Gaa-guaŋ la cɔal i̱ ŋa̱t i̱ mɛ tekɛ ka̱a̱ŋ mɛ a ka̱a̱ŋ kɔn lar mɛ dan dɔ̱ŋ bɛ ben wal wut mɔ. Ɛ kuäär kä Thurou. Ɛ kɛn kua̱r kɔn kɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛ kui̱c mɔ mëë bä kɛ kuäär kä ɣöö bɛ tekɛ kua̱r kumɛ ɛ liŋ li̱th kɛ ɣöö liŋ li̱th cɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ kɛ hostile. Kɛ nɛy ti nyi̱i̱ŋ jɛ kɛ kɔr run ti cuɔp kɛ run ti 70. I mean, sorry. Kɛ run ti 27, run ti 27. Ci nuɔ̱ɔ̱ri nyi̱i̱ŋ jɛ kän ko̱r kän thuɔ̱k. Ci ko̱r diaal thuɔ̱k kä Africa. Ci ko̱r diaal thuɔ̱k kä world. Ci British nɛy diaal puɔt. Ŋu Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ ko̱o̱r. Amäni mëë cɛ kɛ ben käp kɛ 1929 mëë cɛ Guɛk Ŋundɛŋ ku näk kɛ pay rɛw. Kä jɛn that year mɔ. And then i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri thɔran a lat cɛ kɛ käp. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri mëë tɛɛr kɛnɛ kɛ gat ɛ Puɔr Car, lo̱k ɛ Puɔr Car. Ɛ wa thilɛ wut mi dee wut dɔ̱diɛn Puɔr Car. Rɛwdɛ wa thilɛ thäk, thilɛ yaŋ mi dee luɔ̱ny wut dɔ̱diɛn mi ciɛ ɣä. Ɛ jɛn ɛ nyieny kɛ naath kɛ liŋ li̱th. And then kɛ kɔr mëë ci ko̱r ɛmɔ mëë cɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱r bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ woc bi Puɔr ɛ kän ko̱r kɔn thuɔ̱k kɛ 1923. Cɛ kua̱r ɛ lat ɛ cɛ kɛ bä kuany. Cɛ kɛ jiök yɛn bia luäk kɛ lat kɛ gaat ciɛ wä kuäär jɛn group kuäär inɔ kuäär cɔl i̱ chief. Okay. Mana luɔt wä kuäär kumɛ kä kɛnɛ kuäär riäŋ, kɛnɛ kuäär riäŋ kɛ kuäär mɔɔn kɛ gööl. Tekɛ kɛ dääk mi di̱i̱t. Ci kua̱r kumɛ cikɛ ben ten, cikɛ ben tekä number ŋuan. And then number in dhiecdiɛn kiɛ number te group bäkɛl, number bäkɛliɛn. Kɛ kua̱r number bäkɛliɛn kɛ kua̱r ɣar kä kɛ kua̱r decä, kɛ kua̱r ko̱o̱r. Kua̱r ko̱o̱r la kua̱r ko̱o̱r bikɛ rɔ ben jiɛc nɛ kua̱r ko̱o̱r, kua̱r ko̱o̱r te thi̱n wä la ba ram kɛl. Kua̱r ko̱o̱r yiër ben jiɛc kɛ ben kɛ kac naath raar kɛ 1960 something. Mëë ci na kac raar ci kua̱r ko̱o̱r wä jek. Ɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ kua̱r ti liet kɛ naath. Kua̱r ko̱o̱r tɔ̱ group kɛl. Ɛ jɛn tekɛ gat kɔn ɛ Puɔl Ruɔt Wi̱c Luɔth ɛ kula kuäär ko̱o̱r nhiam kä Anyanya wan. And then i̱ Ga̱a̱c Tut ben te kɔɔrɛ cɛ ben ɛ kuäär. Mɔ canɛ ben kɛc raarä kɛ Nyanya two. Canɛ wut mi la cɔal i̱ Kuany Lat Jɔɔr kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔl Kulaal canɛ ben jek kɛ kua̱r, kɛ kua̱r kua̱riɛn. And then kɛ kɔr mɔ ci SPLA ben kɛc raar ci Nyuɔn Ba̱ny ben ram kɛl kɛnɛ kua̱r kua̱r ti ŋuan. Tɔ̱rɔ kɛl i̱ kɛ kuäär ko̱o̱r. Kɛ ɣöö kuäär guɔ̱rä kä kɔn mi tekɛ guɔ̱r dubuuri kɛ kuäär ko̱o̱r. Ɛ jɛn ɔ. So mäni mi ciɛ walɛ canɛ bi tekɛ ŋot kɔn te kɔn kɛ kua̱r ko̱o̱r. Tekɛ kɔn a Gatwec Duel ɛ kuäär ko̱o̱r, kɔn a Kɔaŋ Cuɔl ɛ kuäär ko̱o̱r, kɔn a Gatdet Yak ɛ kuäär ko̱o̱r pay yiëëdi jiɛn. Kɔn a Gatwec May. Kɔn a Gatwec Gatkuɔth. Kɛ gat ɣɔw kɛl ka thi̱n kɛ nɛy ti ciet tɔ̱rɔ. Nɛy tɔ̱ cɔl kɔn kɛ kua̱r ko̱o̱r ɛ group kɛl. Mi te thi̱n. Lot kɔn jɛ muɔk ti ŋot ci kɔn te rɛydiɛn kɛ nɛy ti ciet tɔ̱rɔ. Okay. Group in dɔ̱diɛn. Bɛ bä tuɔɔk ɛ gɔaa, tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ 1950, kɛ 1958. Kɛ ruɔ̱n 1958. And then 1958 mɔ, ram mëë dan ëë tuɔɔk ɣöö ba politician wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɔn Nuäär. Ram mi dan in dee ni yi̱ ŋäth kä ci ti gɔw la̱t diɛw jɛ thilɛ mi cä mi jek mi ca lar jiäk kɛ kui̱di. Ɛŋa ɛ Both Dhieu. Kɛ Both Dhieu mëë dan tëëkɛ duɔl i̱ duɔl kɛ kä Jubɛ. Kɛ 1943, kɛ 1945. Kiɛ 40, yeah, 47, yeah. Kɛ 1947. Gua̱a̱th ëë bɛ kulɛ tek kä wä nɛnɛ bɛ tek mi la cɔal i̱ democracy mi bi Junub bi kulɛ claim kɛ kui̱dɛ. Kiɛ bɛ kulɛ tek kɛ federalism. Kiɛ bi Junub ni bikɛ cuɔ̱ŋ gɔlä. Ram kɛl mi la leader kä nɛy tëë kɔn. Kä Junub ni tëë kɔn. Kä jɛn ɛ spokesperson kä jɛn ɛ wut mi ŋäc ruac. Kä wut mi cia dual. Lot ɛ Both Dhieu cɛ nɔmɔ lat. Rɛwdɛ, ci Both Dhieu cɛ kɔn mi nyuɔth mi gɔaa mi dɔ̱ŋ da̱a̱ history kä jɛ, mäni mi cɛ wal kä history puc mäni mi cɛ tɛmɛ. Both Dhieu jɛ ram kɛl kä Junub mëë kac raar kä Khartoum rɛy kä Boloman. Kɛ ɣöö cɛ istimar dan ɛ lat kɛ kä naath cɛ lo̱k. Te kɔr Both Dhieu tëëkɛ kuäärdiɛn wut mi la cɔal i̱ Dak Deth. Mi wut Lɔɔkä. Kä jɛn gɔ̱rä kɛ Nathɛr mëëdan. Cu rɔ̱diɛn cua politician mi tɔt, but ro̱ŋɛ kä kɔn kä ɣöö raandan ɛ Dhuɔr Diŋ Cuɔl Jɔak. Ɛ jɛn ram mëëdan ɛ ku la represented kä kɔn Gaa-jiök kiɛ kä kɔn ji̱ käny diaal. Kɛ ŋu ki̱diɛdan. Mëë ŋot na tekɛ piny. Kä Dhuɔr Diŋ diɛw jɛ ɛn gɔ̱a̱rɛ. Pekɛ kä class ŋuan. Kiɛ kä class diɔ̱k kä primary. Inɔ, lot ɣöö gat ti̱ti̱ cikɛ gɔ̱a̱r agɔaa, Both Dhieu ciɛ wä cɛ gɔ̱a̱r agɔaa jɛn ɛ very active rɛy tëëkädɛ. Kɛ ɣöö mëëdan ɛ wa jɛn tuɔɔkɛ jɛ ala ɣöö lätdɛ ala ka dam dhɔr liŋ li̱thä. Mäni mëë ca ŋi̱i̱c kɛ gɔ̱a̱r. Mi kulɛ tekɛ ka̱a̱ŋ mi dɔ̱ŋ bia liŋ kä la yɛn a liŋ mi ca kuɛth mëëdan. Ɛ jalam ni kɛ kuɛth liŋ li̱ni. I̱ wa jɛn i̱ ca kuɛth nɛnɛ. Kumɛ cɛ ku gɔ̱a̱r kä tiam mi naak ruac. Cua kulɛ kuɛth ni i̱ ŋa̱t i̱ tuɔɔŋ. Cu rɔɔd wä yor ni kä kitchen cu ben pɛn ni kä bol man. Ko wath both dieu jɛn. Ɛ ram mi duun ɛ la̱t rɛy dhɔaaran dɔ̱diɛn. Cuɛ gɔ̱r di̱t mɔ wä jek kä cuɛ pɛl di̱t mɔ wä jek. Instead kä wä bɛ ŋot dee ram mi lät ni lät kɛ kui̱ raar diɛn. Cuɛ rɔ yor cua kuany cuɛ wä pɛl ni kä bol man kä Khartoum kulɛ tekɛ ka̱a̱c raar kualɛ pay lar ɛ cɛ ka̱a̱c raar. Lot wä politician ni kä kɔn kɛ kɛn gaat in nhiam. And then cakɛ bi ŋuɔ̱ɔ̱r gaat ni kɔn cakɛ bi ŋuɔ̱ɔ̱r nath kumɛ kɛ ni nath dee waŋ ni nath Pidak liɛth ni nath di kɛy ni. And then plus lam ŋuɔ̱ɔ̱r ni gilɛ luli. Rɛɛt cuɔl jɔakni nɛy tɔ̱ cɛ ben i̱ group kɛl kä Nyanya One. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn la politician cɛ ben i̱ group mi cual i̱ politician. Ɛ te di kä group ɛ te kɔn thi̱n mɛ te kɔn thi̱n kɛn täämɛ. Ɛn politician puɔ̱nydɛ kɛn kua̱r ko̱r cikɛ mat kɛ ɣöö ca dääkdiɛn ŋäc kɛ kui̱ kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ ni ko̱r. Ŋot ɛ kän politician ni ka̱r lɛy. Politician bi jek lätdä mi naan la̱t kɛ kuäär ko̱r. Kä kuäär ko̱r lätdä mi naan la̱t kɛ politician ni. Kä kumɛ mi naan ci ji̱k i̱ cop nan kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kuäär ko̱r guicɛ gaŋ ni naar. And then guicɛ ni raar mi tëëkɛ mi bä raar. Pua̱nykiɛn in dec ni la kɛn tekä area diɛn mi nanan mi ci thieekɛ naar. Ni ɛn nin diɛn ben ni ɛ rɛɛk tha̱a̱ŋ gua̱thni la bumɛ tet ciɛ kɔn i̱ tekä kä first world. Ɛn ɣöö bi thur bil dec ɛnɛ ni rɛy rɛy rɛ̈ɛ̈k lɛ lɛ a ga̱a̱c i̱. I̱ jɛn i̱ beni kɛ ɣöö kui̱ kɔn gua̱a̱n tekɛ thi̱n. A jɛ ta̱a̱ i̱ tekɛ kumɛ mɛ nhiam mɛ dan mɛ kän kumɛ ni pɛn tetdä ji̱ numni. Ɛn tämɛ nɛ mɛ cɛ pɛn tetdä ji̱ numni jɛn ku kulɛ tekɛ riɛɛr ɛ lɛ a tekɛ kɔnɛ. Jiök kɛ Salva Kiir wurɛ dee ji̱ woc ɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ cɛ go̱r.